Lero pa 14 May 2026 tabweranso ife mosatopa komanso mosaonesa kutopa monga mwa nthawi zonse sikumakhala kusowa chochita koma ayi timabwera kuti tiunikirane zinthu ziwiri zitatu pakupita chitsogolo. Ngakhale timachedwa ifeyo anthu okhala ngati anyani muzochitika ngati apusi, anthu onena kuti sitingakhalenso ndi kaganizidwe ka mtundu wina uliwonse, basi maganizo athu akhoza kungokhala pa mgayiwa, akhoza kukhala pachimanga pokha. Zoti dziko lino anthu ena amalima ulimi wina, ulimiwo kuti akagulisapo akakolola agulise apeze ndalama akagule chimanga. Mwa iwowo zimenezozo atsogoleri alero zimenezo mulibe. So ndatenga nkhani zambiri apa zimene ndifuna ndizitambasule, komano nkhani zimene mupeze mkatimo ndizokhuzana ukamberembere umene akuchita adindo ena mabungwe ena amene mumawayimbira m'manja padakali pano, komanso nkhani ya udani okhuzana pakati pa Chilima ndi zipani ziwiri izi MCP ndi DPP, kuti tione kuti kodi mwa zipani ziwirizi chipani chiti chimene chidapha Chilima. Zimenezi tabwera ndi maumboni ake mkatimu. Kwa inu amene simutopa imvesereni audio iyi. Uyu akulankhula apa ndi Saulos Chilima, ndipo tione kuti kodi udani uwu umasonya MCP ndi Chilima kapena inali DPP ndi Chilima. Pandanga wantu ofuna kuti aphedwe kumene amagwirizana nako lero ndikuyenano pa Mr. Daudi Sulemani ali pamenepo ndipo anthu 5 Mr. Daudi Sulemani, Mr. Gift Trapez, Timothy Tambali apa, Dr. Lazarus Chakwera amene ali apa ndine kuti tiphedwe zisankho zisanachitike kumaiko. Umu nkuti zisankho zisanachitike za malayasi zija, kuti tikamapanga alayasi anthu amene anali pa ndandanda ofuna kuphedwa ndi ulamuliro wa chipani cha DPP anali Saulos Chilima, Chakwera, Daudi Sulemani ndi azinzawo ena awatchula aja. Koma kodi udaniwu unali kuti unangoyambira pompa? Ayi, udaniwu tuti upezanso kuti unalimo ndithu kale ndi kale. Apa tiupezanso kuti udaniwo uku udaliko. DPP simukanawina papanda ine kukhala nanu 2014. Kodi mawu awa malemu Saulos Chilima ankatanthauza chani kuti DPP sakadawina popanda malemu Saulos Chilima? Ndipo ankanena kuti musamazimenye pa mtima chifukwa chonena kuti inuyo kupanda ineyo Chilima simukadawina. Inde tikuziwa masankho a 2014 panali zolakwika zambiri zimene zidapereka chikayikiso kwa Amalawi. Umu ndi mmene tifuna tiyambire mu tsiku la lero. Kwa inu amene mwangotizungulira mundilole kunena kuti ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli madera osiyanasiyana, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, nsanje tuchitipa komanso nkhotakota mchinji. Ine ndine Jaffa Musa Mmaini kochokera ndikonkuja ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group. Awa ndi mafacts okha amene ndikukupasani ankhani zathu zimene zili mkatimo. DPP ndi MCP ndi malemu Saulos Chilima, mwa awa kodi amene amafuna kumupha nzake ndani? Mosakuluwika komanso mosapyapyalika apapa mchipani cha DPP chimene chimafuna kupha Saulos Chilima kapena ndi chimene chidapha Saulos Chilima. Izi ndi zimene tikufotokozera anthu amene mudakali mchikayiko ona kuti kodi malemu Saulos Chilima adapha ndani. Nanga kodi anthu tikuchita kuwanamizira? Ifeyo sitikuwanamizira, koma zimene tikufuna apa ndikuchosa kabodza kamene kadakhazikika mwa anthu ena ake kuna kuti malemu Saulos Chilima adaphedwa ndi Chakwera mu ulamuliro wa chipani, ulamuliro wa Tosa Alliance. Apa mpamene anthu timati Achakwera adapha Saulos Chilima. Ife tungati amuvi wa Chilungamo pamene timati kodi ngati Lazarus Chakwera adaphadi malemu Saulos Chilima, ndiye kuti kuphako apita Mutharika atakhala pasi ndi chipani cha DPP ndipo Chakwera atakhala pasi ndi chipani cha MCP,
ndiye kuti zipani izi zinapanga alliance muimfa ya Achilima. Chifukwa chani ndikuona kuti anapanga alliance? Tamveseraninso apa kuti kodi apapa ankalankhula kuti chani kapena amatanthauza chani? Ankatanthauza kuti chani mwini wake Malemu Saulos Chilima? musazayambire nsozo manena kuti ndine osayamika ya. Ndiye mutamva mawu a Saulos Chilimawa mumvere mawu a mzimayi uyu Gladys Ganda kuti anati chani. Tidzanyamula Saulos Chilima muwiri bala. Mautu awa adapitiliza kulankhula kunena kuti Malemu Saulos Chilima azamupha momvesa chisoni, azamthyola mafupa ndi kumunjika wilibala kukamutayira kusipe. Video iyi aliyense ali nayo komanso pa Google simasowa mu nthawi iyi kuti Malemu Saulos Chilima asanaphedwe. Umu kuti Malemu Saulos Chilima asanaphedwe ndipo adapitilizabe kulankhula mwini wake Saulos Chilima. Ine sindikwana kuyamikani china chilichonse ya. Nakupezani muli ku opposition ya DPP. No battery, please charge. Mwachomwechi pali zambiri zimene zidachitika pakati pa imfa ya Chilima. Ndikhulupirira kuti muzazikulu mwamva kale. Ndiye chimene ndimabweretsa apa Amalawi ndimafuna kupasani chithunzithunzi choona kuti tikamakamba m'magulu nkumakambirana zokhuza za maumboni amene akufuna achitike pakati pakuti investigate ichitike soka chikena kuti Amalawi aziwe chenicheni chinapha Malemu Saulos Chilima. Ndi mpanda chabe umene a DPP akuukhonza kuti abise manga awo mmene adamphera Saulos Chilima. Chifukwa ngatidi kuti Achakwera adapha Chilima ndibwerezenso apa ndiye kuti Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera adakhala pasi muwiri wawo. Ndiye kuti apa pamveke bwino kunena kuti imfayo adachita kusonkherana. Kusonkheranaku kunayenda motere. Ndiye kuti Peter Mutharika ndi amene amakampasa nzeru zomphera Saulos Chilima. Apa nkuti Peter Mutharika ankati aise Chakwera mwana uyu ukakhala naye mpaka kukafika 2025 mwanayu alamulira dziko, ndipo akalamulira dziko chimene angachite choyamba azamanga ine kapenapo choyamba azamanga iwe. Musayiwale kunena kuti nthawi imene amamwalira Malemu Saulos Chilima munali nkhani yokhuzana ndi katangale uja wam'mwenye uja inde ali ku UK kumayimbidwa mlandu Sata ankapanga madilu ndi utsogoleri wa DPP. Ndipo ngati padakali pano pakuba kwafika pa woliwoli tikhozanso kumanena kuti mwina a DPP apanganso kachikena communicate ndi Sata. Uyu ndi uja ankakwanisa kumagulisa maprisonaries aja kumakagulisa supuni 50,000 kapu ya ukonde ya plastic kumakagulisa pa mtengo wa 200,000. Munthu wake ndi amene mogwirisa ntchito anomani chisale ndi kagulu kawo. Ya ndikupitiliza kuti ngati kupha kotu anapha MCP ndi Chakwera ndikuti pulani idachokera kwa olemekezeka a Peter Mutharika. Apa ankafotokoza kunena kuti Achakwerawa Achilimawa tikangwasiya ndiye kuti azafuna kumanga ine chifukwa ndinanchosa mwankhaza andi ndinamuyipitsira mbiri ndi kudesa dzina lake. Apa sazasekerera Chilima atakhala president azamanga ine ndi akuluakulu ena achipani cha DPP. Ndipo inunso a MCP ngati mungamusekerere uyu azamanga inu pophwanya nsanamira zina mwa izo za mgwirizano. Chifukwa mgwirizano wa MCP ndi UTM munali 50-50 kuti alemba nduna mwina pa 10% chipani cha UTM, 10% chipani cha MCP. Wonjezera pamwamba poti Malemu Saulos Chilima anali vice president wa dziko komanso anapempha kukhalanso ndi maunduna awiri cholinga choti zinthu zizipanga balance ndi mtsogoleri wa nthawi imeneyo. Kuwonjezerapo
musaiwala panali pangano la 5 years kulamulira malemu munali kulamulira Chakwera 5 years zinazi zinali zoti azalamulire Saulos Chilima zinazo Lazarus Chakwera zomwe zinaphwanyika mukati mwa mgwirizano mwawo zomwe zimapereka chiopsezo kwa atsogoleri awiri onsewa chifukwa Mutharika akamaona Chilimayo amati uyuyu ndithu akangowina azamanga ine ndipo zikadachitikadi zomwenso zimaoneka kuna kuti makamaka Chilima akadawina zimapereka chiopsezo kwa Peter Mutharika Chilima akadawina zimapereka chiopsezo kwa Lazarus Chakwera anthu amenewa ndipo savuta Peter Mutharika ndi Chakwera kupanga chiwembu chokumupha Saulos Chilima ndipo anthu awawa kunena moona mtima ngati Chilima waphedwa ndiye kuti ifai DPP ndi MCP anachita kukhoza kuti timuphe uyu asazatisowesa mtendere pamawa chimene adayang'ana awiri amene wasadayang'ane kuti mwa awiriwa atawine ndi ndani kapena amene akufuna pa udindo ndi ndani koma chimene adafuna anthu awiriwa apulumusane ndikamalankhula za mawu awa ngati wina sakumvesa mpaka pano ndifa ndi asimikizire kuna kuti achimwendo Achakwera akunkuyu Daudi Sulemani nkhani zimene zijasazamangidwa konse sizawakhuza pakati pangati mungaone anthu akumangidwa amalawi muona zinthu zachilendo pofuna kuphipiritsa nkhani izi azatha kukakumangirani anthu amene inu musakuwaganizira kuti adachita izi azachita ndi cholinga choti chiseka pakamwa kuti amalawi musaziwe chamkati mochitika muimfa ya Saulos Chilima koma ndithu muimfa ya Saulos Chilima ngakhale akuluakulu ena akuchipani cha UTM izi akuziwa kuti Chilima adaphedwa ndi anthu a DPP ndipo apo ayi adaphedwa DPP ndi MCP idachita kupanga mission kupeza zigawenga zoti ziphe Saulos Chilima pa zifukwa zake zimene ndafotokoza mwamba zija nkhani iyi ndiyisire pamenepa cha namba 2 chimene a DPP anakwanisa kuti alowe mboma iwo chachikulu china chimene adalowera mboma ndi maboza amene adalowa nawo a DPP ndikufuna kuthana ndi anthu achigawo chapakati kapena kufuna kuthana ndi chipani cha MCP mbali inayi akufuna kuthesanso chipani cha UDF izi ndi zimene a DPP zinali pansanamira pawo koma ngakhale ndikulankhula izi amalawi pamene ndikupita ine ndiponena kuti amalawi ndikufuna ndikuchenjezeni kwa madobadoba ngati awa nene lili kubwera la Chakwera ndi Chilima ndizakhala boma lokoma konko kuli high five servant leadership komanso kudya katatu pasiku pakumba zakhala pamwanali renji alimi akuluakulu ngati ifeyo tizakhala ndi mamega farm komanso chimanga ngati chomwe tizakula nacho fertilizer wochipa wa 4,495 kwa inu tsopano amene mumakhala tcheru mapirikaniro anu kukatuluka audio ya Boni Kalindo kumamvesera ndimafuna ndikufunseni nchifukwa chani mumakhala busy kumvesera audio ya Boni Kalindo mumafuna mukayimvera mumvemo mfundo yanji imene angakuuzeni iyi inali 2017 to 2018 imene Boni Kalindo ankakopera anthu ku chipani cha mgwirizano ku ulamuliro wa Tosa Alliance apa Boni Kalindo nkuti anthu pa nthawiyo amawauza kuti amalawi ulamuliro wa DPP ndi ulamuliro oyipa ndi anthu akuba achina Bright Nsaga nda awa achina Mukhitowa achina Chisalewa ndi anthu oti akuzuza kupha komanso chitetezo chikuchepa pa nkhani ya malubino DPP kulephera kuateteza amalawi pa nkhani ya njala DPP kulephera kuti athetse njala pa nkhani ya sankho DPP kupitiliza sankho ndipo posakaza chuma cha boma DPP ili pasogolo amalawi ngati tikufuna kusintha pa 19 pano tikuyenera kuti tikavotere Saulos Chilima komanso Lazarus Chakwera anthu awawa ndi amene angatibweresere mtendere mdziko mwathu anthu awa fetereza azatigulisa 4,499 zomwe pachidule ndi 4,500
pa nthawiyo nkuti fetereza anali pa 21,000 mu ulamuliro wa DPP ndipo pa 21,000 ndipo apa tinkati kuti feterezayo akudula ndipo timafunikira kuti amalawi tipeze kusika mtengo ngati kumene Boni Kalindo ankakufotokoza apa pa zipani zimene ankatiyitanira. Amalawi osafufuza okha masomphenya awo kuti kodi ifenso golo athu tingalikhoze bwanji adamvetsera Boni Kalindo. Ndipo atamumvetsera Boni Kalindo chimene adachita Malawi nkukavotera Chakwera ndi Chilima. Chakwera ndi Chilima awina. Atawina ataona kuti Boni Kalindo wasanapeze zimene iwo ankafuna mwa anthu amene wawa. Boni Kalindo omwe aja tidazawaona pa msonkhano wa olemekezeka nekuti si unali msonkhano koma ACB atamuyitanako Atupele Mulozi kuti akamfufuze ngati alibe chuma chake ngati anachipeza molondola ngati mabizinesi akamachita olondola mulibe mozakatangale. Uku tinaona Boni Kalindo ndi kagulu kake achina Richard Mphepo adakamutamanda Atupele Mulozi kumeneku nkukanena pa mtundu wa Malawi dziko likumva kunena kuti Amalawi ngati ali ndi chiyembekezo mdziko mu munthu amene wasala kuti alamulire dzikoli ndi Atupele Mulozi basi, chifukwa ena aja atilephera amutharika ndi aja akangopha malubino aja nkuzuza anthu. Lero MCP ya Chilima ndi Achakwera ndi ikungotizuza palibenso kothawira kwina Amalawi tipite kwa Atupele Mulozi. Ife tinkaona ngati kunali kugwira mutu kunali kuti munthu yuditu akusakasaka chipulumutso osadziwa kunena kuti kwa Chilima ndi Achakwera koja Boni Kalindo sana adiye ku manyawero kapena kuti sana pasidwe kanga chepekena kalikonse kuti azichemerera kumene kucha. Anayamba kumutamanda Atupele Mulozi inde ndi anamtama ngati Solomoni. Ndipo amachita kunenesesa kunena kuti ife pano kukanakhala kuti tizimva kuti Atupele Mulozi amangidwe timafuna chifukwa chomangidwira kuti chione. Yes, of course izi ndizoona ndipo Amalawi Boni Kalindo ngati amanena kuti dziko lathu tasala ndi munthu mmodzi woti timuyese munthu uyu timpase mwayi ndi Atupele Mulozi. Mawuwa ndiwoona. Koma chifukwa chonena kuti mkati mwa Boni Kalindo muli kachinzimu kadiyera kwa anthu andale kuwadiyera andale. Atamuchemerera chonchi Atupele Mulozi chifukwa mwini wakeyo sanadziwe kuti kundichemerera kunkoti munthu akufuna kena kake ndimpase kuti azindichemerera. Sono tu chilungamo samachita chogula. Chilungamo ndi ufulu zimakhala za mtendere siziliranso ndalama. Ataona kuti sakupasidwa kena kalikonse Boni Kalindo omwe aja adabwera kuzaliuza dziko kuzauza Amalawi poyera. Ndithu Amalawi amenewa ankawafotokozera kunena kuti Amalawi siwo wafera ndipo Amalawi wafera Amalawi koposa uzipanga zinthu zako. Amalawi video iyi aliyense adayiona ndipo ndikukhulupirira kunena kuti kwa inu simungasuse. Tikupitilizabe kunena kuti Boni Kalindo amene wawa after kudana ndi Atosalaias anapitilizaso kudana ndi DPP. Anapitiliza kuti akwerebe mwina ya Atupele Mulozi koma chifukwa chakamtima kadiyera Atupele Mulozi sasekerera munthu waziphuphu ndi wadiyera sanapasidwe kena kalikonse. Tidaona interview imene adapanga pa wireless imene ankafotokoza yokhuzana ndi nkhani ya maalbinism kuti kumene kumapita mafupa achi alubino Boni Kalindo amakuziwa. Kumene kumapita miyoyo ya maalubino Boni Kalindo amaziwa. Chimene amadikira iye mu ulamuliro wa nthawi imeneyo ndi makhoti basi kuti amuyitane kuti akaperekere umboni. Zinali zodabwitsa kuona ulamuliro wa Achakwera asakuyitana Boni Kalindo. Ndipo lero lino zili zodabwitsanso pano tikukamba pano 2026 boma la DPP posamuyitana Boni Kalindo kuti Boni Kalindo nthawi ina yake mumanena kuti kumene kumapita miyoyo ya alubino inu mukuziwa. Ndipo kumene kumapita mafupa a alubino inu mukukuziwa. Tabwerani pano khoti limuyitane Boni Kalindo akapereke maumboni. Boma la DPP lino sakupanga chifukwa chani? Pafukulidwa manda angati abale athu achi alubino pakatipa. Pachitika nyasi zosiyanasiyana mpaka napadakali pano maalubino adakakhalabe amantha. Koma iti boma la DPP potengera kuti ilo limalizitchula kunena kuti limakhulupirira chitetezo chisamaliro kwa anthu ake
sitinamvepo tsiku limodzi ngakhale kalata yolemba ona kuti Boni Kanyindo akufunika kukhoda mtundu wakuti akayankhe pa zimene adayankhula ngakhale zimene adayankhulazo amalawi amazibisa komano ife tili nazo kuti anampanga interview pa radio imeneyi tamvetsani pang'ono. mafupa amalubino kumene anapita ine ndikudziwako anatenda ndikumudziwa ndipo ine ndinamangidwa ndinakondwera kuti ndikalowe kupoti ndikanene chilungamo koma apo pakana lero anangote manga pamozi kundisiya usanditengera ku court. This is very bad. I'm supposed to appear before the court. Documents so munena kuti amene amapha yandali mapa maupino ni nwandali mafuna zimene mumapangira ndingodikira polisi alimanga akanyimanga ndiye basi ndikapitize mulandu pati mulandu wanga tu uliko kale pino ine ndi mulandu wanga wa maupino ndinamangidwa uliko kale. Akuti mulandu umene anammangira Boni Kanyindo panopa Boni Kanyindo ali ndi mabelo mthumba nkhani yokhuzana kuti akachitire umboni kuna kuti malubino aja akamaphedwa mafupa amapita kuti miyoyo ya malubino imapita kuti. Boni Kanyindo amazitchalenja mpaka pano kuti amaziwa ndithu kuti malubino amapita kuti. Ife funso amalawi a DPP ngati ali achilungamo chifukwa chani Boni Kanyindo uyu sakumtenga kuti akaperekere umboni pa imfa za alubino cholinga choti abale athu a alubino akhale otetezedwa. Muzapeza kuti DPP ngati sikuchita izi ife tikamati kuti DPP ndi imene imapha malubino mumati iyayi. Ndiye ngati mumati iyayi amapha malubino ndi ndani? DPP imasogozedwa ndi ukhuluku usatanizimu komanso umbanda. Tikamabwera pano kukamba za izi mumaona ngati kuizonda. Ayi ndithu ife tilibe kuizonda kwina kulikonse DPP. Chimene ndikuziwa bwino lomwe ndichonena kuti pano DPP mmene ikuphinjira miyoyo ya Malawi sikuti akuphinjika ndi akongresi okha kapena a UDF olo a UTM kapena PDP olo okudya zake alibe mulandu. Ayi ndithu wina aliyense akukhuzidwa ndi kuphinjika m'mavuto amenewa. Tingoyerekeza mavuto azogula pansika. Tingotenga nkhani ya fetereza. Amalima si a DPP okha kapena kuti amalima si a MCP okha oti akakweza feterezayo atamve kupweteka ndi anthu a opposition. A DPP ambiriso ndi alimi koopsa mphalombe mutikwaziwa. Achina Mangulu ama tikwaziwa bwinobwino alimi akuluakulu. Ndi anthu ona kuti amadalira za ulimi. Achina Mori brothers awa ndi mafarmers oti amaweka amalima amagula fetereza tinako ali makampani awo. Ndiye ngati DPP itayika msonkho ophinja alimi pa fetereza mukuganiza kuti ndi anthu a opposition okha amene angavutike? Ayitu including amene anatenga voti kukamuvotera Peter Mutharika lero lino akuyenda mophinjika. Chifukwa chani? Chifukwa chongofuna kuti wina wake azatchedwe billionaire akamazapuma pa zandalezi. Amalawi tisimikize pano DPP inabwera kuzamaliza dziko la Malawi. Palibe mtendere umene tingakumane nawo kuchokera pano mpaka na 2030 like mmene adanenera Atupele Mulozi kuti Amalawi ngati mutachite mistake kuchosa choyipa chinkuzayikaso choyipa musayembekezere mtendere ndipo mukhala mukukulukutika mpaka 2030 Amalawi apapa chaka sichinathe. Koma ndi zokhoma zingati zimene takumana nazo pa moyo wathu kuchokera mu nkhani ya mafuta. Lero lino Boni Kanyindo uyu adatembenuka mu nthawi ya mkatikati mu ulamuliro wa Tosa Alliance anali nkuyitanira tsopano Amalawi kuti Amalawi pepani ndinakulakwirani ndinakuyitanani kosakhala kwabwino apo koposa mubwerere kwa adadi. Adadiwo andi amene angapulumutse palephera chakwera kusisa fetereza paja adadi akasisa, palephera chakwera kusisa mafuta paja adadi akasisa, palephera chakwera kusisa togeti paja adadi akasisa. Mukavotere DPP mtsogoleri wake Peter Mutharika Amalawi mumva kukoma. Funso kwa inu mukumvera mpaka pano ma audio a Boni Kanyindo mukumva kukoma kapena zinthu zimene zatchulidwa zija kuti zasisidwe mitengo ndi madera ati amene kumene zasika kuti mwina nafenso tithamange azibale athu atumize umene kuona kuti no ngati mufuna fetereza tathamangani chakumulwanje kumigoyi kwanyezerera komwe uko
kumene koko zinthu zikuchipa poti mkuchimange kwa DPP mukafike kutyolo mukafike muchitekesamo inde mwa masaulo amonso tafikani mmenemo mugule mmene mufetereza ndi petrol kwemeneko zikusika mtengo chifani kuchimange kwa DPP asa 0 kwa 10 mukapezanso akutyolo akulira ngakhalenso kumafamu anthu akuti akugwira ntchito kumakampani ati akulira timalipiro tawo akangolandira nditapinyapinya sitikuphula kanthu kena kalikonse mmakhomo muulamuliro wamkulukuta moyo izi tikamalankhula akuti amene ndi adani a DPP tikadani nanu guys sitikuziwa simukutiziwa mmakhomo sitikuziwaninso mmakhomo nkhani yangayiwa musatitenge amalawi ngati ndife anyani kuti tilibe chochita choti tikhoza kukhala anthu oduka mitu mapulani athu amalawi sakuthera pa nsima timati tikadya nsima ija tikakhuta tikhali ndi mapulani oti chuma tichipanga controller bwanji ndiye choyambirira pamene mukupanga maorganization ona kuti chakudya je chizikha chosika mitengo musangoyang'ana ku chakudyako muyang'ane kuti chakudya je chimapezeka bwanji anthu ena amangofuna kuti apeze ndrama akapeza ndrama akagule chakudya tingoganiza munthu amene amadalira ulimi wa chitowe ndiye kuti akagulitsa chitowe chakecho akufuna kuti pamapeto pake agule chimanga munthu amene amalima mpunga akufuna kuti mpunga uja akagulitsa akagule chimanga munthu amene amalima fodya akalima fodyayo akakolola akakagulitsa afuna akagule chimanga kwa uko kubalaka munchewu madera enanso chakunsanje amene timalima thonje amafuna kuti thonje akagulitsa akagule chimanga lero lino alimi amene aja aphinjidwa njira zosiyanasiyana muzina la anabola chimanga kodi chimanga chimatuluka popanda fetereza chimanga kuti chituluke pakuyenda kuti pakhale fetereza mmene wadulira fetereza muja kodi angakwanise kulima akhale ndani iyayi kulankhula kuti kumakhala kwabwino makasi omvesera ukamazimvesera zinthuzi ngati zikumveka bwino kumakhala kokoma koma chifukwa chena makamaka nthawi ikatichitirako njiro zimakhala zovuta kuti zokoma zikupasirenibe audio iyi yasokonekera chifukwa cha zovuta zina za manetiweki zinapezeka ona kuti tinapanga audio yoimaliza inapezeka kuti yazipanga khanso ngakhale itayipanga tangoyipanga kuti tikwaniritse lamulo koma zina mwa izo zimene nazitolera bwino sindinayike koma nkhani zinali mkatimu zomveka bwino ndi zimene tazifotokoza zomwe mwakhala mukuzitsatira kuna kuti munali mkati mukuzukuta nkhani yakamberembere komanso kuzukuta udani wapakati pachilima ndi MCP komanso DPP ifeyo ngati kumuvi wa chilungamo pressure group ngati ine makamaka chafa musamani ndimapeza kuti udani waukulu wa chilima unali pakati pa DPP ndi chilima adaocheredwa magalimoto kunserema adaocheredwa ndi kuphwanyikidwa magalimoto nkumenyedwanso palionde pa road block adamenyedwanso ulendo opita kuzomba paucheni pa mtsinje uja pa akoloka pachanapo pathondo apo anali achilima ndi gulu lawo choncho achilima akumana ndi mazunzo osiyanasiyana mu ulamuliro wa DPP muzambiri ndikukhulupirira kunena kuti mwamva kale mu maaudios awo achilima akufotokoza kuti mundandandamo anthu ophedwa tinalipo angapo koma chabe chisomo cha mulungu chinakapangisa anthu aja mpaka alowe mboma ndipo atalowa mboma kaphedwe ka anthu aja kamakhala kovuta zomwe anaziona apita muthalika nkugwirizana ndi achilima kugwirizana ndi achakwera kuti mwanayo tikapanda kumupha iwe chakwera uzakhala kundende inenso muthalika ndikakhala kundende miyoyo yathu ikathera kundende choncho anaona kuti kwa iwo kukhala kundende atalakwira malamulo a dziko lino ndi chiphinjo koma koposa amuphe munthu amene angazapangise kuti iweyo akhoza kuzalowa ndende umu ndi mmene adayendera maudani apakati pa Peter Muthalika Lazarus Chakwera komanso Saulos Chilima anthu awa adagwirizana kusonkherana mphamvu ndi kumupha Saulos Chilima tisayembekezere umboni wina uliwonse mwa anthu 150 aja kuti amalawi akupasani chogwirika ndi maboza chabe azangoba misonkhoyo ndipo kuti amalawi tinabadwira kuberedwa maka kwa anthu akumamizi uko safuna kufufuza kuti azimvere okha ndi kuziwa amangoti tamvacho ndi chomwecho iyayi inenso ndikungoti mwamva inu muzimvere mu mtolo tili mu game tikuthyola nkhuni aliyense agwiritse ntchito nkhuni imene imampasa moto kuti uyake. Bye bye.